Tygrysek w ogrodzie. Tygrysek, choć to być może nie jest typowe wielce dla zwierza w paski, od dziecka zawsze z wielkim podziwem kochał wszelakie i barwne kwiatki. Wstyd mu się było czasem do tego przyznać przed wujem swoim, lwem, zwierząt królem, że jego pasji nikt nie rozumiał, wzdychał nie jeden raz z ciężkim bólem. Lecz kiedy dorósł i sam zamieszkał, przypomniał sobie o swych marzeniach i postanowił stworzyć przy domu ogród, jakiego nie znała ziemia. Miały w nim rosnąć fiołki i bratki, róże pachnące, bzy i żonkile, nasturcje, lilie, frezje, buławatki oraz lwie paszcze, jego pupile. W samym środku zaprojektował altankę z cudnie pnącym się bluszczem. Wokół hortensji niebieskie morze, piękne, aż zachwyt przeszywał dreszczem. Tygrysek dzielnie sadził, podlewał, skrzętnie przycinał, nawoził ziemię, przed wiatrem silnym chronił krokusy. Wszystkie roślinki miały jak w niebie. Mimo to efekt wciąż był mizerny. Kwiatki ciut wątłe i raczej słabe. Z marzeń tygryska o cud ogrodzie zostało tylko wspomnienie blade. Ale że tygrys był z tych upartych, co nie poddają się z byle powodu, sięgnął po książki, pełne rad ważnych, czytał przez 2 dni w zaciszu domu. I w końcu odkrył powód istotny, dlaczego kwiaty, krzewy, warzywa, owoce, drzewa nie rosną wcale, jeśli ich pszczółek rój nie zapyla. To te owady małe i skromne, które pracują wciąż w pocie czoła, bez chwili wytchnienia, latając wszędzie, dbają, by wszystko kwitło dokoła. Szybko tygrysek domek zbudował. Specjalny według gustu pszczelego zaprosił doń pszczółki murarki, by zamieszkały w ogrodzie jego. Domek miał bardzo wiele pokoi, długich, podobnych do rurek trzciny. Wokół zdobiły go piękne kwiaty, by lokum owo pszczoły lubiły. Już po dniach kilku słyszał nagle tygrysek pszczeli szum skrzydeł małych. Potem wzyczenie, coraz to śmielsze. To znak, że pszczoły się wprowadzały. Musiał im przypaść domek do gustu, bo urządziły w nim swe mieszkanie. Codziennie rano wylatywały zeń, by zapylać ogród, łąkę, polanę. I tak po kilku tygodniach ledwie ogród tygryska rozkwitł bajecznie. Wśród woni kwiatów obłędnie pięknej bzyczały pszczółki swe pszczele wiersze. Szumiała łąka pobliska także, żyła polana, zieleni trawą. Warzywniak gotów był już na zbiory, owoce same wręcz z drzew spadały. A wszystko dzięki owadom małym, co od poranka po wieczór późny pokonywały trasy ogromne, by świat zapełnić kwieciem przeróżnym. Bez pszczół nie wyrósłby żaden kwiatek, ani jabłuszko, ani wisienka. Ich trud docenić trzeba ogromnie, bo praca ich jest żmudna i wielka. Kiedy znów pszczółkę jakąś spotkacie, pomyślcie o tym, co by to było, gdyby nie było na świecie roślin. Wtedy nas też by tutaj nie było.